สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงนะคะวันนี้เราจะมาเจาะกันถึงทางฝั่งของเอเชียกันบ้างค่ะเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะเราเห็นการเติบโตของทางฝั่งเอเชียแต่ต้องยอมรับค่ะว่าปีนี้เป็นปีที่การเติบโตของเอเชียนั้นมีการเติบโตได้อย่างโดดเด่นค่ะซึ่งการเติบโตอย่างโดดเด่นนี้จะยังคงความต่อเนื่องไว้ได้ในอนาคตหรือเปล่าวันนี้มุมมองของทางป้าธนงและทาง Invesco รออยู่แล้วในช่วงหน้าค่ะCan I start with John? How do you see the investment landscape in Asia in 2017? The Asian markets have been rallied rather strongly this year. Yes, it's year to date 30% for investors in Asia. So clearly it's a very good investment landscape that we've had so far in 2017. It's not over yet. But if you go back to 2016 even, which was the trough of the market, we're looking at 50% performance in US dollar terms for Asian investments. So clearly a good landscape, but I think we have to remember where we were back in 2016. We were looking at low valuations 10 times earnings, at a 40% discount to global equities. So clearly there was some catching up to do, and I guess this is what we've benefited from so far this year. Mm-hmm. Terry, can you tell us a little bit about Invesco? You seem to have a strong focus here in the Asian markets. Well, Invesco has been in Asia since the early 60s. So we've been in Asia, over 50 years. I think to John's point, I think yes, when you look at Invesco's presence here in the region, it's kind of like Asia. It's very, very diverse. We've got presence in very developed markets like Japan and Australia. We've one of the early movers in China. We have a business in India. And also in the growing part of the region, you look at Southeast Asia, Thailand as an example, as well as our presence in Hong Kong and Greater China region. Very, very diverse. We've been serving investors for over 50 years in this region, both. John, how about the outlook of the market in 2018? You think that the markets you will continue to perform strongly? Yes, it's very difficult to project once we've had such good performance in markets. We can't rule out a correction when things have gone up so fast. But I think we have to look back at fundamentals. And as I mentioned earlier, we started at very low valuations and now we're at more valuations that are closer to averages. So we're looking at 14 times earnings, 1.6 times book. We're still at a discount to global equities. But the fundamentals, if you look at earnings over the last year, it's gone from 15% earnings growth to 20%. So compared to the last 5 years where we saw downgrades in earnings, this year we've seen upgrades. And so clearly the earnings momentum is on our side. And I think that's what the investors are focusing on at the moment. Mm-hmm. How about the performance of Invesco year to date? Are you doing well in this kind of market environment? I think in Asia, in terms of business performance, it's been a very, very strong year for us. In fact, I think if we look back, the last few years, it's been very strong. And it's really come from, again, a combination of areas. You see where investors still have, obviously quite strong demand. Cash level, liquidity level in the markets, continues to be very strong from clients. So, people do need to invest it, and particularly looking for areas where there are returns. I think where we are now in today's market environment versus how the market has grown over the past year has been very, very different. And some of the investor appetite, which we can talk about, has changed. But that said, I think Invesco, again, given our history here, given our presence, our connection with clients from traditional mutual fund, that are sold to mass retail clients, as well as our effort with central banks, sovereign wealth funds, it's been quite a good year for us. Do you still have a scope for expansion here? Well, I think Asia is definitely, if you look at it so I think that is a strong driver to the demand for investment product. And for someone that's been in the region for so many years, so many decades, we have to create the right strategy clearly to allow the investor here in Asia to not only invest in the region,
but as well as building a diversified portfolio. John, can you provide us with a historical perspective? You manage investment in Asia. We have ups and downs. We started, 20 years back, we have the Asia crisis, and then you have the dot-com crisis, and then you have the subprime, and then throughout the years, how do you manage the cyclical downturns or position yourself, for the upturn? Yeah, that is a great question because we've been running money for obviously more than 20 years now in Asia. So we've been through the cycles, the ups and downs, and sometimes we do emphasize a bit too much on the cyclical changes. And I have to say that when you look structurally at Asia as a region, I think we can be fairly confident that this is an expanding region more generally. The structural drivers of growth are still there, the demographics, and clearly, if we go through, if you look at where the growth is coming from in the world, 60% is coming from Asia in terms of growth. At the moment, it represents around 40% of GDP throughout the world. But when you look at how much of that people own in their portfolio, it's no more than 10% in global equities. So there's still some catch-up potential there. And even if we look at the emerging middle class, we're looking at the next billion, or at least the IMF think that the next billion people going into the middle class, 90% of that is going to come from Asia. So clearly that's new consumers coming to the market. And I think as portfolio managers, we should be able to tap into that and make money for our investors. How about any headwinds or risks that we should be concerned about Well, in these Asian markets? Clearly topical at the moment is North Korea, and very difficult for me to comment on that. But what I can say is if we try to understand what North Korea is trying to achieve, I think they are trying to come up with a deterrent for the future. They're trying to be a global player. They're trying to bring the US on the negotiation table. And they think the only leverage that they've got is nuclear capability. And I think that's what we're seeing. Again, we've seen episodes of escalation and de-escalation over the years. At the moment, we are at an escalation phase. But I think we don't think the leader is suicidal, which is what would occur if he decided to attack directly the US or any of its allies. And we don't think the US is suicidal either, or would put into jeopardy its troops in South Korea. So we think there will be a de-escalation at some point, but again, we need to try to understand what North Korea is trying to achieve. How about any other factors, say like the Chinese economic slowdown or? Yes, I mean, the slowdown in China has been something that's been ongoing, and it's something we have to live with as GDP per capita increases in China. Every other economy that's been through this phase has seen growth slow down, real GDP growth. So that is not unusual. What is concerning, I guess, in China is the credit that has increased over the years. So it's gone from 100% debt to GDP to 270% debt to GDP. But I think what we need to understand is where that debt is coming from. And so far it's in the corporate sector. And when we look at the corporate sector, it's more in the state-owned enterprises, financial vehicles. And we think that the Chinese government does have the firepower to control that. They have a a capital account that is closed, and they're keeping control over that. Also, when we look at where that debt, whether it's funded by deposits in China. So again, we think there is still some maneuvering possibilities for China, but it's definitely something to keep an eye on. Thierry, can you share with us some of the trends exhibited by investors here in this region in terms of risk aversion? I think when you look at how the market has moved from a macro standpoint, obviously the most recent 10 years ago now, still global financial crisis. And when you look at investors' appetite, we talked a lot about the region in terms of Asian equity, and for the most part, from an Asian investor perspective, Asian equity should be the home market, right? It should be the bias, if you would. If there's anything that they own too much of, should be Asian equities. Now,
One thing when you look around the region, whether it's Southeast Asia or throughout Asia, the appetite for fixed income has increased. The appetite for yield has increased, whether that comes from a single asset class like fixed income or in a multi-asset portfolio, that has picked up. So I think from a trend standpoint, the appetite for yield, given low growth, low interest rate environment, potentially low return environment, that hasn't gone away. But I think when we look at building a portfolio perspective, while this trend continues, in our opinion. Coming back to John, in terms of technology and innovations, you think that this factor can become a catalyst, to drive growth, for Asia, over the coming years or decades? Absolutely. I mean, in terms of technology has changed so much. In Asia, clearly, Asia has embraced the mobile changes that have happened, smartphones, and it's something we see all around us. And clearly, the ecosystem has been created around that, particularly in China, which has seen. You haven't seen the US presence going into China. China has developed its own infrastructure in terms of mobile adoption. And so we've seen a lot of opportunities there. We've added a lot of value for clients there by investing in some of these companies. The Tencent, the Alibaba, NetEase. There's a lot of companies that are growing their revenues, in some cases more recently by 50% year on year. So we're talking, big revenue drivers, and obviously translating that into profits. So yes, technology is an area where we are overweight. It's not just Chinese internet. We also have Taiwanese stocks which benefit from chips that go into the Internet of Things. So again, a lot of growth into that sector. But I will also say in terms of innovation, there's also reform in Asia, reducing risk. And this is despite not being in a crisis, which is interesting. Typically, you go into crisis and then you reform. Here we are seeing reforms without entering a crisis. Thank you very much for a very fruitful discussion. Thank you. Thank you. ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงนะคะต้องบอกว่าอัตราการเติบโตโดยเฉลี่ยของเอเชียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะเราเห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีบ้างบางช่วงที่อาจจะดรอปลงไปค่ะโดยเฉพาะในปีนี้ค่ะที่เราได้เห็นการเติบโตของเอเชียที่มีความโดดเด่นค่อนข้างมากเลยนะคะแต่คำถามคือการเติบโตที่โดดเด่นนี้จะยังคงความต่อเนื่องไว้ได้หรือเปล่าวันนี้มาร่วมค้นหาคำตอบกันนะคะกับทางพี่พีค่ะหรือว่าคุณพียงวณิชนะคะ Deputy Managing Director Head of Research and Portfolio Solutions จากทางกองทุนบัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะครับขอบคุณนะพี่พีมากๆเลยนะคะพี่พีคะอยากถามมุมมองของพี่พีอะค่ะว่าถ้าเกิดเราดูถึงภูมิภาคเอเชียตอนนี้แล้วเนี่ยค่ะเราคิดไหมคะว่าต่อไปในอนาคตอัตราการเติบโตที่เคยโตได้อย่างต่อเนื่องที่เคยเป็นมาในอดีตเนี่ยค่ะจะสามารถคงความต่อเนื่องไว้ได้ไหมคะคือจริงๆถ้าเราดูนะครับคือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่แบบโอ้โหนะร้อนแรงมากนะครับในเอเชียนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไป 2-3 ปีเนี่ยถ้ายาวหน่อยเนี่ยใช่นะก็คือเอเชียมันก็โกรธขึ้นมาเรื่อยๆแต่อาจจะย้อนไปปี 2 ปีเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะ underperform หน่อยเนื่องจากทั้ง crisis ทั้งโลกนะครับ earning ต่างๆที่ออกมาในบริษัทในเอเชียเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยก็มีแต่ revise down นะใน2 ปีที่ผ่านมาแต่ในปีนี้นะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยหรือติดตามตลาดอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับก็คือจะมีการ revise upward ตลอดนะครับซึ่งทำให้ราคาหุ้นหรือ performance ของกองทุนที่ลงทุนในเอเชียเนี่ยนะครับ performance ค่อนข้างดีนะครับในปีนี้นะครับซึ่งพอเราพูดคุยกับทีมของเรานะหรือ investor ที่ไปลงทุนเนี่ยนะเขาก็เห็นว่าearning ตัวนี้ปรับมาประมาณ growth ประมาณ 20% นะครับในปีนี้นะครับทำให้มันเหตุและผลที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับทีนี้คำถามว่าแล้วมันจะ continue ไว้ในปีหน้านะเราก็พูดคุยกับทางพาร์ทเนอร์ของเรานะครับก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า growth จริงๆเนี่ยถ้าเรามองไปทั่วโลกเนี่ย growth ที่มาแรงที่สุดเนี่ยก็น่าจะมาในแถบเอเชียนะครับประมาณ 60% ที่เป็น growth นะครับแต่เขามองว่าแต่ถ้าเรามาดูในแง่ของ GDP ที่เป็น portion ของเอเชียเนี่ยมันอาจจะประมาณแค่ 40% นะครับก็คือว่าถึงแม้ growth เราจะแรงแต่ในแง่ของภาพรวมถ้าเฉลี่ยกับทั้งโลกนี่ก็อาจจะยังน้อยอยู่นะครับแต่นั้นยังไม่สำคัญเท่าถ้าเขามองว่าgrowth 60% นะเป็นเปอร์เซ็นต์ของ GDP ประมาณ 40% นะแต่จริงๆแล้วคนที่ลงทุนในเอเชียเนี่ยมีแค่ไม่ถึง 10% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คิดว่าน่าจะเป็น
เป็น engine นะครับที่ช่วยทำให้เอเชียการลงทุนในเอเชียเนี่ยยังเป็นแหล่งที่น่าสนใจนะครับประกอบกับในแง่ของการลงทุนในเอเชียของเราเนี่ยนะครับมันมีลงทุนในหลายประเทศถูกไหมครับมีทั้งจีนอินเดียไต้หวันเกาหลีนะครับไทยแลนด์นะครับทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นโอกาสนะครับในการที่จะกระจายความเสี่ยงไปนะครับซึ่งในแต่ละประเทศก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีทั้ง opportunity และอุปสรรคนะครับในแต่ละประเทศซึ่งโดยรวมๆแล้วมันก็น่าจะเป็นการลงทุนที่ดีนะครับในการที่จะหาโอกาสในการลงทุนนะครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดแข็งของเอเชียคือเรามีความหลากหลายให้เลือกลงทุนสามารถกระจายความเสี่ยงไปได้เยอะถูกไหมคะใช่ครับแล้วอย่างนี้ปัจจัยความเสี่ยงที่มันจะเข้ามากระทบกับการลงทุนให้ภูมิภาคเอเชียของเราเนี่ยต้องดรอปลงมามากที่สุดพี่พีมองเห็นเรื่องไหนเป็นสำคัญคะคือจริงๆอย่างในเอเชียนะครับเราคงไม่มีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงที่เฉพาะนะครับทั้งเอเชียอาจจะแน่นอนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเรียกนะเศรษฐกิจทั้งโลกชะลอตัวลงเนี่ยอันนี้ทุกคนกระทบหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูในแง่ของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับจีนอาจจะมีปัญหาในแง่ของเดทนะครับที่เยอะนะครับแต่เราคุยกับทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองลึกๆลงไปเนี่ยมันอาจจะอยู่ในส่วนของแค่ private sector นะครับซึ่ง private sector นั้นก็คือส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในพวก state enterprise ซึ่งเขามองว่า presidency เนี่ยน่าจะ control ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยในการประชุมสมัชชาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็เห็นได้แล้วว่าประธานาธิบดีสีเนี่ยก็ครองอำนาจและคิดว่าน่าจะมี power ต่อไปเพราะฉะนั้นการจัดการต่างๆเนี่ยน่าจะโอเคนะครับอย่างอินเดียอาจจะเรื่องในแง่ของน้ำมันนะครับมีผลกระทบนะครับเกาหลีนะฮะไต้หวันอาจจะมีในแง่ของgeopolitical risk นะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงที่แต่ละคนนะแต่ละประเทศที่มีนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเนื่องจากเราไปลงทุนหรือกองทุนที่เราไปลงทุนเนี่ยมันเป็น active manager นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปประมาณนะประเมินในแง่ของความเสี่ยงต่างๆแล้วก็เลือกนะครับ opportunity ที่เกิดขึ้นนะครับโดยคำนึงถึงความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับงั้นขอเป็นคำถามสุดท้ายค่ะสำหรับคนที่สนใจจะลงทุนในตัวกองทุนเอเชียเนี่ยค่ะถ้าเกิดดูถึงณตอนนี้แล้วเนี่ยค่ะสามารถลงทุนได้ไหมคะพี่พีจริงๆถ้ามองลองก็เทอมเนี่ยผมคิดว่ามันยังน่าสนใจอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกว่าตลาดปีนี้มันขึ้นมาเยอะนะครับอาจจะมี correction บ้างนะครับแต่อย่าลืมว่าเราเป็น active นะฮะก็คือเขาก็คง rotate ไปแล้วล่ะในแง่ของหุ้นที่ขึ้นไปแล้วนะครับปรับลงมานะครับแต่ในแง่ long term ถ้าเรามองนะจีนเองในแง่ของconsumption ของเขาเองเทคโนโลยีซึ่งถ้าเรามองเนี่ยมันก็แตกต่างจากเทคโนโลยีในอเมริกานะครับทั้งโมบายเทคโนโลยีนะครับอินเดียมีการรีฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับประชากรค่อนข้างเยอะนะครับก็น่าจะมี opportunity แล้วที่สำคัญอินเดียก็ผ่านการรีฟอร์มโดยไม่มี crisis เท่าไหร่นะอินเดียโคเรียนี่ก็พยายามจะปรับปรุงนะไต้หวันก็เป็นเขาเรียกว่า main engine ในการที่จะผลิตชิปนะฮะหรือส่วนต่างๆที่ประกอบในแง่ของเทคโนโลยีที่กำลังบูมมิ่งขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนนอกเหนือจากบ้านเรานะครับซึ่งมันก็จะมีคาแรคเตอร์ในระดับประเทศนะครับซึ่งก็น่าจะเป็น opportunity แล้วก็การกระจายความเสี่ยงไปลงในหลายๆประเทศแล้วก็ในหลายธุรกิจที่บ้านเรายังไม่มีนะครับวันนี้ชัดเจนและก็ขอบคุณสำหรับคำตอบมากเลยนะคะพี่พีวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะโอกาสการลงทุนในเอเชียนะคะยังคงมีความน่าสนใจอยู่ค่ะแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนนั้นมีอะไรบ้างค่ะหากได้ใครนะคะอยากจะมาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะสามารถติดตามในรายการ Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงได้เลยนะคะเป็นประจำทุกสัปดาห์แบบนี้ค่ะแต่สำหรับวันนี้ดิฉันและก็พี่พีต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ